Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa YouTube dan subscriber Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Saya hadir kembali di hadapan Anda. Seperti biasa akan berbagi sedikit informasi yang sangatlah menarik, yang tentunya bermanfaat seputar dunia kesehatan herbal. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips tentang bagaimana cara mengobati batuk kering maupun batuk berdahak menggunakan sirih merah. Di mana sirih merah ini sudah tak asing lagi di dunia pengobatan herbal, karena sirih merah ini banyak bermanfaat untuk kesehatan manusia, dan salah satunya ialah bisa mengobati batuk kering maupun batuk berdahak. Bagaimana cara penggunaan dari daun sirih merah ini untuk mengobati batuk? Yuk simaklah video ini sampai selesai. Namun sebelum kita lanjut ke caranya, bagi Anda para pemirsa yang belum berlangganan channel kami, Anda bisa berlangganan terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini dan tekan pula tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan jika ada video terbaru ataupun info terupdate dari channel ini tentang dunia kesehatan herbal. Baik pemirsa, terima kasih telah berlangganan. Kita lanjut ke caranya. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu daun sirih merahnya sebanyak 5 lembar. Anda ambil yang masih muda atau masih segar. Kemudian cuci bersih terlebih dahulu sampai benar-benar bersih. Setelah bersih, Anda rebus dengan air sebanyak 200 ml air. Rebuslah selama kurang lebih 10 menit atau air menyusut menjadi setengahnya saja. Kemudian Anda diamkan terlebih dahulu menjadi suam-suam kuku. Setelah suam-suam kuku, Anda tuang sambil disaring ke dalam gelas. Setelah itu Anda bisa mengkonsumsinya. Konsumsilah air rebusan dari daun sirih merah ini sebanyak 1 gelas saja setiap hari sesudah Anda makan. Insya Allah penyakit batuk Anda, batuk kering maupun batuk berdahak, akan segera sembuh. Dan jangan lupa jagalah kesehatan dan juga jagalah pola makan Anda agar batuk Anda cepat sembuh. Baik pemirsa, itulah sedikit tips atau informasi tentang bagaimana cara mengobati batuk kering maupun batuk berdahak menggunakan daun sirih merah. Semoga informasi ini bermanfaat dan menjadi salah satu solusi pengobatan herbal Anda. Terima kasih telah menyimak video ini sampai selesai, dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.